Helo, a croeso nôl I Heddiw yn hanes. Heddiw ar yr unfed ar ddeg o ail o 2020. Ar y diwrnod hwn, ar y unfed ar ddeg o Chwefror yn 1794, mae sesiwn o Senedd cyntaf yr Unol Daleithiau America yn cael ei agor i'r cyhoedd am y tro cyntaf. Cysylltiad I Cymru. Arlywydd y Senedd ar y pryd hwn oedd John Adams, hefyd yn is-lywydd o'r Uned Daleithiau yn ail I George Washington. Roedd cyndadau John Adams yn dod o Gymru o Sir Gaerfyrddin, yn benodol o Ddrefach, Felindre a fferm Penybanc ger Llanbodi! Ond oedd John Adams ddim yn unigryw yn cael cyndadau o dod o Cymru. Roedd 5 o'r 6 llywydd gyntaf yr Unol Daleithiau gyda cysylltiadau o Cymru. Yn gyntaf John Adams, yr ail lywydd yr Uned Daleithiau. Yn ail, Thomas Jefferson, trydydd lywydd o'r Uned Daleithiau. Roedd Thomas Jefferson yn gallu siarad, darllen ac ysgrifennu yn Cymraeg. Yn drydydd, James Madison, pedwerydd lywydd yr Unol Daleithiau. James Monroe! Mae gen brawd fi Teddy o'r enw Monroe. Dwi'n bod pet mwmpi o'r enw, Monroe. James Monroe, 5 lywydd yr Unol Daleithiau. Yn 5, Quincy Adams, y 6ed lywydd yr Unol Daleithiau. Hefyd! Yn anffodus, mi wnaeth John Adams, Thomas Jefferson a James Monroe farw ar y 4 o Orffennaf, yr un dyddiad a pryd cafodd datganiad annibeithiaeth yr Unol Daleithiau ei gyhoeddi. Helo, fe'n yw o wain, da ni eisiau testio hyn wan. Dwi rwan yn y shot, helo. Stop! Ale